Good morning mga soy! Habak na naman soy, sigurado na naman soy, isipan nyo na naman yung ulam ngayon yung pagtuan ne soy. Away ni na naman ni Ate Kylie o king kagigising na parugo naman yung baby, buri na matutun din na naman king abakayan, higa talaga Ate Kylie. Away ni nga manuang kowal doning Sabado katamba kapipian ne, ayan ni Apong Mildred. Patugad na kasut king maputi. Away ni nga manuang kusoya atin na king pagtuan sa luyot ne soy. Anang kanyaman ini soy, balo mo naman ikatamong kapangpangan soy, mahilig taking albebe ne soy. Pamukalme mo king bawang sibuyas albebe ni soy, tsaka medinan di takakalapan sipot ang bayo maluto ni soy. Away ni soy, kesa na yan tamong kapangpangan, bayo tamang magsabo, unaan taning kaya kanamong nasi ni soy. Hariyan na rin mga tuwan ni soy, kung ikabisang masapuk kang mamo, lakwan may ingatang makatalakad at inyang abias ni soy. Ay rugo naman ni soy, kung taga kapatling makanyanyam, rugo kasi gani kaya kaming grip. Away ni nga man makusoy ni soy, baloy naman ni katamong kapangpangan, pag may gabrota mo, kailangan natin yung pirito ni soy. King kaorasan na ni soy, ibabad kaya pa yung kaya katamong saluyot ni soy, kabang mamirito soy. Away ni na soy, nga man ko soy, kabang mamirito tamo soy, parang nakanyang kaya katamong nasi ni soy. Away ni na soy, pisabi ako na ining kaya katamong nasi, ang po ining piritong galunggong ni soy. Memo sana pisasabi soy, itang kaya kang asawa, ang po siping mong bali ni soy. Joke mo soy. Aga na ka soy, at intamo palang labong soy. Nabingi pa may lagay ni soy, binili kaya mo king rep soy. Kaparis na pala ini ni soy, yung labong, lalo yung may nyaman kaya katamong saluyot kanini soy. Away ni soy, king kaorasan na ini soy, una ko ni pabukalang kaya katamong saluyot ni soy. May bang linya kasing kaya katamong labong soy, kaya malambot ni soy, kaya talwita na mong ibili ni soy. Away ni na soy, nga manwang ko, kanini aman yaman ni saluyot ni soy, tang kaluto-luto na ni soy. Sabi-sabi, tanang magtusoy, ang kanina mo kini video soy, pag-follow and share na mo soy. Thank you for watching.